Roj baş, dîsa em û çîroka pendekê. Kurd dibêjin, Ez ketim navbera Xelîl û Celîl de. Çîrok ji ku hatiye? Dibê gava Seydina Îbrahîm El Xelîl xewn dît gilayê xwe Smaîl şerjê ki, kêr da ser qirka wî, Xwedê emir da kêrê gok jê nebe, dibê kêrê gotiye, Ez ketim navbera Xelîl û Celîl de. 100% kêr napeyive, lê pend wilo hatiye gotin li ser vê çîrokê. Kengî tê gotin, gava yek diheyîre di navbera di tişta de yan navbera di kesa de, Ev kes dibêje ez ketim navbera Xelîl û Celîl de. Bi zimanê erebî, Yeqûl el-mesel el-kurdî, Leqed weqe'tu beyne Xelîl we Celîl, femin eyne caet hadihi el-qissa? Endema şahede Seyidna Îbrahîm el-Xelîl fî menamih, fî hulmih biennehu yezbeh Seyidna Îsmaîl, فوضع السكين على رقبة سيدنا إسماعيل فجاء الأمر من الله إلى السكين بأن لا تعمل وأن لا تقطع رقبة إسماعيل فسيدنا إبراهيم يحاول والله سبحانه وتعالى أعطى الأمر للسكين فأصبحت السكين تقول لقد وقعت بين خليل وجليل. خليل هو سيدنا إبراهيم الخليل عليه السلام، وجليل بمعنى الله سبحانه وتعالى. يقول المرء هذا المثل عندما يكون محتارا بين الشيئين أو شخصين فيقول هذا المثل لقد وقعت بين خليل وجليل. ئەڤ چیرۆکا پەندێ بوو و سپاس ژ وە.